Pini Pherei niphai 23 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Kohora Jilangso Phumen Ingti arong amekar Sar-et Bey chiklo jonpho sose keso kacholong. Akhi adat kave kaduri ajok penang an keso chechak nanglo. Lasi mesensi kachelangji aphan local MAC mate Education EM Richard Tokbi along kerap kachohang. Lasonsi kesodet abangphu ahem atum lapen arong inut banghini abangphu atum pen pherangke atum along nangkethandun ateng ke kesodet Sar-et Bey chiklo jonpho sose keso kachelong. Mena Karbi aron atang pen ta chelanglo lapen arong along se kachelang ahem doctor along ta chelanglo, bonta keme angthek avelang non anta. Kemeji kali, non ke abang anta sitame kang-et asonlo. Mesen adim se kachelangji puta akhi adat kave kadure ajo mesensi chelangji aphan thekthedetlo puta nangthandun. Lasi non mesen adim se kachelangji aphan local MAC mate Education EM Richard Tokbi nangrapvek tha pusi kesodet abangphu pen choningri. Lapen rongrat atum sitame EM akehai Richard Tokbi nangrapvek tha lapen nangrapvekpo pusi ning chethelo puta nangpachinidun. La kesodet alamthe aphuthak nangli than pachini tha. La kesodet aphuthak ke lapu helo. Alangli keso abang amen ke Sar-et Bey lake neli Langtuk asopo lo. Non netum arong ke dak Kohora Phumen Ingti arong. Lasi alangli keso serious ke chiklo jonpho bak dolo sita kecheng ako ke pen le mathalo pute chiklo jon throksi nerkep bak dolo. Sita non serially hisap ke chiklo jonpho bak dolo bon. Alangliphan elong along ni ason netum aron pen mondir along ta chelanglo. Anta ako hospital so amokha anta ponlo, hadi lai along anta pen non dak Kohora along anta langlo. Sita lang sita kemeji kali, alangli keso abisi abisi bomlo. La netum rat rong isi Phumen Ingti arong, Kohora Phumen Ingti arong. Netum rong isi adon do-an sita netum toka poisa mame 20 mame 30 lason chirungsi lahai pen dak korolo, sita dor un-edetlo, nang alangli abisi bisi nangjari akeng nangkanglo. Apok lo manta nangkangdanglo. Ako si chelang nangpo aso mar do, aso poi pum do. Alangli lapu ta ha kene Dillai, isu kenen bang ahem si dokok. Ta alangli ta penang an hadak pen nangchepadukdunlo, sarbura aphan voiphit sitame nangchepadukdun pen ta ale avedetlo. Lasi non nelitum local MAC lo, EM sir lo non ke, Education EM sir lo, Richard Tokbi EM sir lo, nelitum kachoningriji. Alangli lahai keso lahai kun-e netum aphan nangrapdunji, koson ke netum ning arongpo rat, dak Kohora rat pen ta. Ning kangsam po. Ning kangsam alangliphan dopo, koson ke netum mathalo. Te la kesodet abangphu non arta ko-an bak dopo? Kesodet abangphu arta ke aphrang amonit pu nangkok apor a-birthday avedetlo sita 60, 65 bak ke donangpo arta, ningkan 60, ningkan 65 bak arta ke donangpo. Ante la keso nanglitum la doctor hem kepon, doctor kopi akeso pusi nangthandunlon keso abang? Doctor kipu ateng ke kecheng ke jaundice pulo, jaundice khaipik. Komat non abang ke jaundice abang ave thudet amat abang avi kekom, blood kekomlo, lasi kekang dokoklo, apok anta kang-etlo, akeng anta kang-etlo. Lasi nangtum hospital kethe si pon nangpo, chelang pame nangpo, chelang pame te meji, ta chelang pame me le pute, te meji akha kom hegi, lahai nangtum toka poisa chirira, hospital the le ponnoi puson si doctor atum ke netum aphan puronglo, lasi ako hospital kethe. Choroi lo te. Nangli men chethan-ik tha? Oh, neli men ke Sutro Sing Bey, neli dak Kohora arong asor. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha? Neli men ke Jugen Bey. Te la nangli hem akesar keso pu chiklo jon ko-an bak dopo? Neli hem kesar keso ke pini pen an chiklo jon pho lo. Chiklo jon pho. Akeso abang kopi akeso lo ne? Akeso ke lasonlo, jaundice pulo, kecheng ke jaundice pulo, non chelangbom chelanglo, jaundice abang ke memuchotlo, non abang ke kekang. Kekang asonsi dokok ke di. Apok kekang lason lo mane an chun chun si ajar delo bujom de de apok. Lasonsi kekang ya lo di. Ante la doctor along kachelang ta nanglitum paklang dolo ma ante? Oh, netum dak Tebok Terai hospital ponlo, state dispensary ponlo. Lapen ta non me un-edetlo, lasi non abangke mesen mesen abang aphan kanglaplo. Mesen mesen hospital along ta pon pulo jo nelitum ke tangka maha chelongdetlo, asap asap do-an ta chelangdetlo, avedetlo, lasi non abangke nelitum abangke mesen hospital along pon aphansi paisa avedet. Te nanglitum la non la kikhi bom education EM Richard Tokbi along kerap kachohangji alamthe nangli ingthan te? Nelitum la non kikhi bom sir, CM sir along kehang atum ke kerap kehang atum asonlo, nangrap asonte nangrap vek nangpo pusi nelitum la non ason nelitum kesung kachetong along kepho tangka maha kedorji pen nangrapdun te. Nangrapdun te, nangrapdun vek nangji pusi nelitum kachini. Lalo dei. Choroi.